Ndingithanda kaJelwane waseLady from ndiza nobungqina boka Back to Sender. UBack to Sender samqala ndingathi ngale mini ebusuku ngoba ngo12 sekuseni akho nesebusuku sekuseni. Umama owasendandixelelwe ngutata ukuthi uyasokolisa. La mini kanye samqala ngayo uBack to Sender kwasayiswelekile. Inkosi. Lo ume apha ngaphambili ngumama uMasiza Mabutho. Le nkonzo ndiyibone pha ku TikTok futhi ke ndayihamba kakhulu pha ku TikTok de ndathi ndilapha eKomani ndigqitha pha ngasezigusheni. Hayibo ndayibona mosibhodi, hayibo ikhona mos le branch apha. Ndahamba ke ndayongena khona. Indenzela into ezininzi bethunana le nkonzo. Ndiqale kulonyaka kupheleyo mna pha ngo-May ngo-September bendiyiseKapa xa kuyiwe eKapa. Ndahamba ndaseKapa. Uye wasithandazela ke utata uhlula abathakathi phaya eKapa esixelela into okokubana abantu abasithakathayo sizawubabona. Bendinomama ke othanda ukulahlekela phaya endlini. Lo mama ingathi ngumama ophazamisekileyo. Uzawufika abuze uphi umama lapha. Awungibonisa umama walapha akazuthetha uzawuphuma ngegate abuyele kule direction ebevela kuyo. But ngale mini ndibuya ngayo eKapa ngalamande ndandibuya ngayo eKapa prophetic material yam yayisephezulu kwetafile. Ndiva izinja zikhonkotha ndikhawuleze ndiyokroba. Xa ndithi lo mama ebezawungena apha ebesiza apha ngasekitchen. Xa ndivula athi lo mama hayibo kudala ndinqonqoza anivuli. Abe sejikela ngasefront ndibaleke ndibe sendithatha ityiwa yam ndijikele ngasefront. Mama ufuna ntoni? Athi kudala ndiqonqoza manapha anivuli. Mama ufuna ntoni? Akachazi into ayifunayo. Thatha ityiwa le ndimjule ngayo apha ebusweni ndimjula apha emzimbeni. Akhale lo mama athi yini mntanam? Yini undibetha ngamatya amakhulu kangaka? Yini undibetha ngamatya amakhulu angaka? Atsho ndishawuta uba ndakuqala uselusana ndikwazi usengumntana ngoku uyanibetha ukhuliswe ndim. Ndithi ndisajonge leyo ndiqonda nam ndinayo indawo emoyikayo kodwa ke ndiqiniswa nayityiwa le ndimane ndimphosa ngayo. Ndithi xa ndimphosa ndithi hlula. Athi yu izithuko ezingaka ndithuka ngazo izithuko ezingaka. Ndithetha ke bazalwane into yobana ndamgqibela loo mini zange baphinde alahlekele pha. Ndiyayibulela intambiso yale ndawo bethunana, ndiyibulela kakhulu enkosi.